Segunda parte de la falla en la Cherokee. Después de platicar con el cliente, me mencionó esta falla que ahorita la están escuchando ustedes. El vehículo se acelera y se desacelera solo. Ahí ya se apagó. Lo que estamos viendo es la sincronización del CMP, que no es la correcta. Vamos a aflojarlo a donde iba el distribuidor para hacer el ajuste, para ver si ahora sí nos trabaja mejor. Bien, ahí sí hicimos el ajuste, aflojé lo que es la base del distribuidor, bueno, lo que era antes del distribuidor. Ahorita ya está en rango, dice, sincronización en rango. Se fijan, lo esperado es a 0 grados y lo que ahorita está es a 0 grados. Entonces vamos a darle otro manejo a ver si ya se acomoda la falla. Porque en sí la falla que mencionó al principio el cliente no la hizo. Hizo esta otra que trataba de apagarse. Aún está queriendo hacer, vamos a ver qué está pasando. Pero al parecer ya esto ya quedó en rango. Bien, le di otro ajuste a lo que es el sensor CMP. Me varió a menos 4 grados, pero todavía sigue estando en rango. Todavía lo reconoce como sincronizado ahí. Voy a darle otra prueba al vehículo, voy a manejarlo otra vez nuevamente para ver qué falla me hace esta vez. Al parecer sí tiende a tener misfires, pero no me ha arrojado todavía ningún código de misfires. Vamos a checar también ese detalle, a ver qué sucede. Hasta aquí voy a cortar este video, esta parte, y continuaremos en la siguiente parte para ver si me arroja alguna falla el vehículo o si me da algún código. Estaremos pendientes.